Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita limpahan nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesihatan. Kita diberikan juga panjang umur sehingga kita dapat berkumpul dalam majlis yang mulia ini, yaitu majlis tadabbur Al-Quran, majlis menghayati apa-apa yang kita akan ambil pengajaran daripada ayat-ayat Al-Quran. InsyaAllah boleh buka tuan-tuan, puan-puan semuanya, Al-Quran muka surat 6. Al-Quran muka surat 6, surah Al-Baqarah ayat 31 ya. Surah Al-Baqarah ayat 31, mungkin ada baiknya kita pegang yang terjemah ya. Seterusnya kita berselawat ke atas baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga dengan berselawat ini Allah Subhanahu wa taala berikan kita semuanya limpahan rahmat kasih sayangnya, sehingga kita mudah untuk memahami Al-Quran, mudah untuk amalkan isi kandungan Al-Quran. Sebab Quran ini turun ke atas baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan terutamanya dengan berselawat ni Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita nanti masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab satu selawat Allah balas dengan 10 rahmat. Semoga Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kita kemudahan dalam segala urusan kita, mudah dalam segala kehidupan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan jalan keluar dari segala kesempitan hidup kita dengan keberkatan Al-Quran. Semoga Allah SWT ampunkan dosa-dosa kita, maafkan kesalahan-kesalahan kita, menerima taubat kita, taubat nasuha. Semoga Allah SWT juga menyembuhkan segala penyakit kita, zahiran wa batinan, penyakit yang nampak atau yang tak nampak, yang teruk atau biasa, penyakit anak-anak kita, isteri, suami, ayah ibu kita yang masih ada, keluarga kita, kerabat kita, dengan syifa Al-Quran. Semoga Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kita mudah untuk dapat rezeki yang halal yang barakah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keselamatan dunia akhirat. Terutamanya kita pohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk keselamatan saudara-saudara kita yang ditimpa peperangan di Palestin, di Gaza. Semoga Allah Subhanahu wa taala menangkan mereka terhadap musuh-musuh mereka, yaitu Yahudi, Zionis, Israel. Semoga Allah Subhanahu wa taala juga membantu orang-orang Islam dan memberikan kemenangan yang besar. Semoga Allah SWT memberikan kita semuanya syafaat Al-Quran dan syafaat Rasulullah kelak di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan rahmati Allah sekalian, kita saya pun terulang lagi. Selasa malam itu hari saya dah jadi Ustaz Badal. Jadi Ustaz Badaluddin. Kemudian sekarang pun dah jadi Badal lagi dah. Jadi Ustaz Badaluddin ya, Imamuddin dah tukar Badaluddin. Jadi kita tak apa, yang penting kita belajar bersama-sama. Jom kita tengok ayat 31 surah Al-Baqarah. Kita baca bersama-sama, dimulai dengan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Sadaqallahul azim. Ayat 31 surah Al-Baqarah. Ayat ni kita dah baca tadi masa solat. Jadi kita mula tadi solat ayat 30 sampai ayat 38. Ini bercerita tentang Nabi Adam. Allah menjelaskan dalam ayat ini
wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah itu telah mengajar Adam, Nabi Adam, ayah kita, ayah manusia, al-asma'a kullaha, semua nama benda-benda ni, sama ada yang di langit, yang di bumi, semua nama. Jadi Nabi Adam sangat pandai. Sebab Allah dah ajar langsung direct min ladun hakimin khabir, yang mana Allah ajar daripada Allah langsung, hakim yang mana Allah maha bijaksana, khabir yang maha detail pengetahuannya. Kullaha, Allah ajar semua nama-nama, sampai nama pinggan, nama gayung, nama apa-apalah, Allah dah ajar semua nama-nama yang ada di bumi ni. Pokok, air dan semuanya Allah ada nama-nama. Thumma aradahum 'alal malaikah, kemudian Allah tawarkan kepada para malaikat. Katanya, apa katanya Allah? Faqala anbi'uni bi asma'i haula. Sekarang malaikat terangkan apa nama-nama di hadapan kalian nih. Mungkin Allah letak gayung, letak apalah macam-macam yang ada depan malaikat, suruh sebut nama-nama tu. Anbi'uni, bagi tahu saya, katanya Allah. Bi asma'i haula, dengan nama-nama tu, in kuntum shadiqin, jika kalian tu adalah benar, in kuntum shadiqin. Kenapa macam ni? Nah, jadi sebelum masuk dalam penjelasan yang lebih panjang atau penghayatan yang lebih panjang lagi, sebenarnya apa yang nak disampaikan adalah mukjizat para nabi. Kita nak jelaskan beberapa mukjizat para nabi, yang mana mukjizat ini tak sama antara nabi satu dengan nabi lain. Mukjizat dia tak sama, ya. Dimulai dengan Nabi Adam sampailah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita ambil certain saja, tak semua nabi, ya. Nah, ketika mana Allah Subhanahu wa taala memberikan penjelasan di Al-Qur'an tentang Nabi Adam diajar macam ni, itu sebenarnya bermula ayat 30 ketika malaikat, Allah memberikan berita kepada malaikat, saya akan membuat satu makhluk khalifah. Dan malaikat sepertinya ada soalan kepada Allah, bukan sepertinya, menyoal Allah Subhanahu wa taala. Katanya ketika saya ingin menjadikan khalifah, ayat 30, inni ja'ilun fil ardi khalifah, saya akan menjadikan di bumi ini khalifah, satu pemimpin, satu makhluk. Maka malaikat bertanya kepada Allah, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima, adakah engkau ya Allah akan membuat orang yang akan merosak di bumi, wa yasfikud dima, dan akan mencurahkan darah, yaitu menumpahkan darah, berarti saling bunuh. Apa katanya Allah? Dijawab oleh Allah dalam ayat itu, inni a'lamu ma la ta'lamun. Kalian malaikat tak tahu, saya lebih tahu. Saya tahu apa yang kalian tak tahu. Apa yang terjadi ketika Nabi Adam dah jadi, Allah ajar langsung nama-nama. Tapi apa ketika Allah tawarkan kepada mereka, sebut nama-nama ni, apa jawapannya? Ayat 32, mereka menjawab, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Malaikat surrender. Ya Allah, subhanak, maha suci Engkau, la ilma lana illa ma 'allamtana, tak ada ilmu kecuali Engkau yang telah ajarkan kepada kami. Sebahagian ilmu yang Engkau ajar saja, tapi benda-benda yang depan saya no comment, tak tahu apa. Maka dia daripada ni dah kalah. Ini akhirnya Allah menyuruh para malaikat di ayat 34. Rakaat kedua kita baca tadi, ya. Meskipun saya tersilap pertama kali, silap pertama kali itu di ayat 34. Wa in qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis. Kemudian malaikat, ya, malaikat disuruh bersujud kepada Nabi Adam. Sebab apa? Sebab tingkatan darjat Nabi Adam lebih tinggi daripada malaikat. Sebab apa? Sebab dia lebih tahu daripada malaikat. Sujud di sini jangan diartikan sujud seperti solat, tapi sujud di sini adalah sujud penghormatan. Dari mana Ustaz nak tahu itu adalah makna penghormatan? Jom kita tengok surah Yusuf supaya kita faham. Surah Yusuf. Surah Yusuf. Muka surat 247. Supaya orang tak salah faham. Betul ke malaikat sujud kepada Nabi Adam? Surah Yusuf, muka surat 247, ayat 100. Ayat 100. Jumpa? Ayat 100, muka surat 247. Allah menyebut di situ,
wa rafa'a abawaihi 'alal 'arsy wa kharru lahu sujjadan. Di situ Allah sebut sujjadan. Apa maknanya? Maknanya, dan ia dudukkan kedua ibu bapanya, maknanya ibu bapa Nabi Yusuf bersama-sama. Setelah lepas berpisah bertahun-tahun, Nabi Yusuf dah jadi menteri ekonomi lah katakanlah di Mesir, maka dia dah jadi punya pangkat besar. Maka Nabi Yusuf muliakan ibu bapanya di atas kerusi kebesarannya, dan setelah itu mereka semuanya tunduk memberi hormat kepada Yusuf. Di situ Allah menyebut memberi hormat itu dengan kalimat sujjadan. Itu bukan bermakna sujud, tapi itulah ihtiraman, adalah sebuah penghormatan. Boleh ya? Boleh? Jadi supaya kita boleh faham dengan ayat yang kita baca ni, ayat 34 surah Al-Baqarah. Nabi Adam dihormati oleh para malaikat. Allah menyebut dengan wa idz qulna lil malaikati isjudu, sujudlah. Dengan kalimat sujud maksudnya menghormati, bukan sujud. Sebab sujud yang macam sujud kita solat tak layak, la yanbaghi illa lillah. Itu tak ada layak makhluk kecuali lillah, kecuali hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kalau hanya menunduk menghormati orang tua, itu dibolehkan ya. Tapi sujud tidak boleh. Ustaz, saya itu hari nampak ada seorang ulama sujud dengan maknya, tak tengok video full. Itu ternyata dia cium kakinya, itu lain. Cium kaki itu boleh, bukan sujud. Cium kaki mak, cium kaki ayah, tak ada masalah. Tak ada masalah. Yang penting bukan menyembah mak, mencium kaki. Dia tak ada masalah. Dia adalah ihtiraman. Sebagaimana kita rahmatan lisibyan, kita kasih sayang kepada budak-budak kecil baru lahir, kita kadang cium kakinya, betul tak? Itu bukan dilarang, tak dilarang. Itu adalah sebuah penghormatan atau sebuah rahmatan, kasih sayang. Okey, kita balik kepada ayat ni. Jadi apa mukjizat Nabi Adam yang paling besar pertama kali adalah al-ilmu, yaitu ilmu pengetahuan. Ya. Kemudian Nabi Adam, yalah sebab jadi apa istilahnya? Apa ya? Apa namanya? Kebesaran atau apa yang saya lupa ya? Istilah tu ya. Saya salah istilahnya tu saya terlupa. Maksudnya apa? Civilization. Apa civilization? Tamadun. Tamadun kemanusiaan. Tamadun kemanusiaan tu masa itu adalah ilmu. Sebab apa? Sebab nak menjadi khalifah kan perlu apa? Perlu ilmu dulu. Nak membangun rumah, ya kan? Kan Nabi Adam pertama kali datang ke bumi, dia membangun Masjidil Haram, Baitullah. Macam mana nak tahu tu? Kena ada ilmu, ya kan? Kemudian dia kahwin, kemudian dia punya anak. Macam mana nak memajukan dunia? Mestilah ilmu pertama, itu ya. Maka, ya kan? Itulah mukjizat Nabi Adam. Semua orang tahu. Dengan ilmu. Maka diteruskan dengan keturunan Nabi Adam alaihissalam. Apa mukjizatnya? Mukjizatnya, jom kita tengok ya ayat lain. Nabi setelah Nabi Adam. Siapa Nabi selepas Nabi Adam? Muka surat 309, yaitu Nabi Idris. Jom kita tengok. Surah Maryam ayat 56. Ya, surah Maryam ayat 56. Jumpa? Wadhkur fil kitab Idris. Sebutlah dalam kitab Idris, yaitu Nabi Idris. Innahu kana siddiqan nabiyya. Sesungguhnya Nabi Idris itu ada Nabi Idris siddiqan, yaitu sangat jujur, sangat benar, nabiyan, dia seorang nabi. Ya kan? Kalau kita tengok di Al-Quran, nama Idris hanya 2 kali. Di surah Maryam 1 dan di surah Al-Anbiya 1. Dan Allah tak menjelaskan secara detail tentang mukjizatnya. Tentang mukjizat Nabi Idris, ya, tentang mukjizat Nabi Idris. Cuman ada satu mukjizat Nabi Idris ni yang boleh kita ketahui dalam Al-Quran.
Jom kita tengok makanan aliyah. Sekejap. Makanan aliyah. Surah Maryam juga ayat 57-nya tu. Satu-satu ini, satu muka surat tadi. Wa rafa'nahu makanan aliyah. Ada jumpa? Jadi kalau kita nak cari mukjizat Nabi Idris tak jumpa sebab cerita dia sangat pendek. Hanya saja satu Allah sebut wa rafa'nahu makanan aliyah. Allah angkat dia ke tempat yang paling tinggi. Di mana itu maksudnya? As-sama. Allah angkat Nabi Idris itu ke langit. Ya. Makanya kalau kita tahu cerita atau kisah Isra Mi'raj, maka Rasulullah akan berjumpa dengan beberapa nabi, salah satunya Nabi Idris di langit. Ini mukjizatnya. Tapi mukjizat ini mungkin tak boleh cerita panjang-panjang sebab Allah cuma terangkan secara pendek. Nah, tapi ada mukjizat yang diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. Jadi katanya Nabi Adam ini ketika mana datang ke bumi membawa ilmu, maka diteruskan oleh anaknya Nabi Syith. Nabi Syith itu meneruskan ilmu-ilmu Nabi Adam, yaitu pengajaran. Akhirnya turun keturunan kelima daripada Nabi Adam, yaitu Nabi Idris. Umurnya dalam 308 tahun. Apa mukjizat Nabi Idris? Mukjizat Nabi Idris katanya Rasulullah dalam Sahih Ibnu Hibban, inilah Sahih. Apa kata Rasulullah? Awwalu man khatta bil qalam. Jadi Nabi Idris ini dia punya mukjizat, dia adalah orang yang pertama kali menulis dengan qalam. Apa makna qalam? Qalam apa? Pen. Dialah orang yang pertama kali menulis dengan pen. Apa hubung kaitnya? Kenapa berbeza antara Nabi Adam dengan Nabi Idris? Sebab Nabi Adam hanya membawa ilmu, tapi mungkin belum ada lagi tulisan masa itu. Jadi macam mana ilmu nak kekal? Maka Allah bagi mukjizat kepada Nabi Idris. Dalam Sahih Ibnu Hibban kata Rasulullah, awwalu man khatta bil qalam. Nabi Idris adalah orang yang pertama kali membuat pen, orang yang pertama kali menulis dengan pen. Supaya apa? Supaya ilmu-ilmu yang turun dari Nabi Adam boleh direkodkan. Dikatakan dalam kitab saya dulu baca di pondok, tak silap dalam kitab Sab'ah Mufidah, itu Nabi Idris menulis dalam atas tin, alat tin. Dia menulis di atas batu yang dikeringkan, yang dibakar. Ditulis, dibakar, akhirnya melekat. Kan batu bata, macam batu bata yang merah-merah. Itu ditulis di situ. Antaranya yang ditulis kalau tak silap adalah al-lughat, yaitu bahasa-bahasa. Sebab Nabi Adam mengetahui banyak bahasa, ditulisnya. Ditulisnya. Jadi supaya boleh merekamkan ilmu daripada Nabi Adam, maka ditulis Idris. Dan Idris ni kata ulama, kalau saya tengok dalam keterangan Dr. Tariq Suwaidan, orang Kuwait tak silap, ya. Kata beliau di kalimat Idris ini dihubung kaitkan dengan bahasa Arab, yaitu dal, ra, sin. Apa? Dal, ra, sin. Apa dal, ra, sin ni? Dulu kalau kita sekolah agama disebut sekolah apa? Disebut apa? Kalau sekolah petang tu agama disebut madrasah kan? Dal, ra, sin. Apa artinya dal, ra, sin ni? Idris. Itu bermakna belajar. Jadi kenapa disebut madrasah? Sebab tempat belajar. Jadi Nabi Idris tu dikatakan antara orang yang pertama kali memulakan pendidikan di bumi ini. Dan saya baca satu macam artikel lah. Jadi Al-Handasah engineer. Jadi dia yang menulis pertama kali, engineer. Macam mana nak memajukan bumi. Boleh faham ya? Jadi Idris. Jadi kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu hikmahnya kata ulama, ketika naik ke langit jumpa Nabi Idris, sebab diharapkan umatnya suka untuk belajar. Jadi yang duduk sini semuanya ni adalah salah satu mungkin harapan Rasulullah ketika jumpa Nabi Idris di langit, umatnya nak belajar. Salah satunya belajar apa? Al-Quran. Boleh ya? Jadi itulah mukjizat Nabi Idris. Kemudian mukjizat itu turun lagi ya kepada Nabi Nuh alaihi salam. Ya? Kepada Nabi Nuh alaihi salam. Jom kita
tengok mukjizat Nabi Nuh. Mukjizat Nabi Nuh. Ismail. Okey. Muka surat 225. Ya. Jumpa tak? Apa mukjizat Nabi Nuh situ? Ayat 37. Surah Hud. Surah Hud ayat 37. Jumpa? Paling bawah. Surah Hud ayat 37, muka surat 225. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladzina zalamu innahum maghraqun. Wasna'il fulka, wahai Nuh, buatlah kamu bahtera atau perahu yang besar, bi'ayunina, dengan pandangan kami, bi'ayunina, dengan mata kami, wa wahyina, dan wahyu kami, wa la tukhatibni, dan jangan kamu berbincang kepada saya, kata Allah, fil ladzina zalamu, mengenai orang-orang yang zalim, dan tak nak ikut denganmu, innahum maghraqun, sesungguhnya mereka mesti tenggelam. Macam tu. Jadi semua orang tahulah mukjizat Nabi Nuh, ya. Tapi berbeza, Nabi Adam ilmu, Nabi Idris dengan pen, ya kan? Kemudian lagi Nabi Nuh dengan bahtera. Kenapa Nabi Nuh dengan bahtera? Sebab di masa itu orang sudah mulai syirik. Ya? Sudah meninggalkan ilmu agama terutama, dah mulai syirik. Di mana mereka ini dinyatakan syirik? Jom kita tengok muka surat lain, surah Nuh, supaya kita lebih faham. Waddan, muka surat 571, surah Nuh ayat 23. Tengok. Jadi syirik itu bermula ketika Nabi Nuh dah. Ya. Mungkin cabarannya ketika Nabi Adam, Nabi Idris orang bodoh lagi, tak ada ilmu. Maka Allah bagi kekuatan ilmu. Tapi bila turun ilmu dah banyak, mereka dah mulai meninggalkan Allah Subhanahu Wa Taala sebab merasa mereka yang pandai. Maka dalam ayat 23 surah Nuh, Allah menjelaskan, wa qalu, dan mereka pembesar-pembesar itu, pembesar orang-orang musyrik, berkata lissafalati, kepada orang-orang yang bodoh di bawah mereka, la tadharunna alihatakum, jangan tinggalkan Tuhan-Tuhan kalian, wala tadharunna, dan jangan tinggalkan, ya, di situ jangan tinggalkan ada Tuhan-Tuhan spesial mereka. Siapa Tuhan yang spesial? Waddan, Tuhannya namanya Waddan. Jangan tinggalkan Tuhan Waddan, wala Suwa'an, dan Tuhan Suwa', wala Yaghutha, dan Tuhan Yaghuth, wa Ya'uqa, dan Ya'uq, wa Nasron, dan juga Nasron. Ini nama-nama Tuhan di masa Nabi Nuh. Jangan tinggalkan mereka. Oh, lebih kurang macam itulah. Apa yang terjadi bila mereka ini dah syirik? Dan syirik ini juga nanti kita akan hubung kaitkan dengan ketika Nabi Ibrahim, ya, Nabi Ibrahim. Okey, kita balik lagi kepada ayat tadi, wasna'il fulka bi'ayunina. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala memberikan mukjizat kepada Nabi Nuh itu dengan perahu, ya, dengan perahu? Sebab ilmu masa itu dah banyak. Jadi untuk meruntuhkan kepercayaan mereka yang mereka mengatakan tak ada Tuhan kecuali Tuhan mereka yang kuat, maka Allah datangkan ilmu kepada Nabi Nuh, ya, dengan apa? Membuat perahu. Dan perahu itu adalah sangat besar. Dan Nabi Nuh membuatnya di daratan. Ya, membuatnya di daratan. Jadi orang pun hairan. Dan di masa itu dikatakan tak ada satu orang pun yang boleh membuat perahu. Hanya Nabi Nuh. Boleh, ya? Hanya Nabi Nuh pertama kali yang membuat perahu di bumi. Maka bila nampak macam tu,
adalah satu kekuatan yang besar. Macam mana Nuh boleh membuat perahu yang besar dengan kayu yang tak ada orang boleh buat masa itu. Cuma mereka sombong bila jumpa Nabi Nuh, sakhiru minhu. Mereka ini mengejek Nabi Nuh. Apa ejekan mereka? Wahai Nuh, ba'dama an kunta nabiyan fakuntal an najjaran. Wahai Nuh, katanya dalam tafsir saya baca, selepas kamu mengaku-ngaku menjadi nabi, sekarang kamu menjadi tukang kayu, katanya. Ini tukang kayu mengejek. Apa nak buat ni? Bukan lautan sini, awak tengah bandar, katakan jauh dari laut. Nak macam mana, kata dia. Ya kan? Tapi dia kan dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi mereka seolah-olah tak logik kekuatan itu, tapi mereka tetap tak percaya Nabi Nuh. Ya. Tak percaya Nabi Nuh. Dan dikatakan Nabi Nuh ni dia membuat perahu, bukan perahu biasa. Dia perahu al-fulku. Allah sebut di situ al-fulku. Al-fulku itu adalah perahu, dalam bahasa Arab disebut ghawwasah, yaitu ya, perahu selam, kapal selam. Dia bukan kapal biasa. Bukan perahu biasa ni. Bukan perahu biasa. Ya, sebab Allah menyebut fulk, bukan safinah. Bukan safinah. Safinah ni perahu biasa. Tapi kalau fulkun itu adalah kapal yang boleh selamat dari atas, boleh selamat dari bawah. Maknanya kapal selam. Betul ke Ustaz, ni kapal selam? Ini penelitian ulama. Ulama meneliti. Saya baca satu artikel. Ya, Allah tak sebut safinah. Ada dua dalam bahasa Arab. Fulkun itu adalah perahu. Safinatun itu pun perahu. Siapa yang baca surah Al-Kahfi tentang cerita Nabi Musa dengan Nabi Khidir, di situ pun dicerita safinah. Allah tak sebut fulkun. Allah sebut safinah. Itu safinah yang Nabi Musa itu perahu biasa. Makanya senang nak dibocorkan oleh Nabi Khidir. Dan dibocorkan oleh Nabi Khidir sebab safinah. Tapi kalau fulkun, ini besar. Air banyak mana pun dia tak boleh tenggelam. Ini ada orang-orang perahu ni, Cik Kamis. Datuk Effendi belakang. Lagi tahulah mereka ni. Kita tak tahu. Itu fulkun yang disebut di Quran itu bukan perahu biasa. Itu perahu yang boleh menyelam. Ya, yang boleh menyelam. Di mana Ustaz katanya fulkun ini boleh menyelam? Jom kita tengok surah Al-Baqarah supaya kita faham Al-Quran mukjizat tu. Jom. Khalqis samawati. Sekejap, saya tak hafal Quran. Okey. Muka surat 25 surah Al-Baqarah ayat 64. Al-Baqarah ayat 164. Jumpa? Jumpa tak? 164. Al-Baqarah. Itu ayat paling atas tu. Agak panjang ayatnya, tapi boleh kita baca. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi. Wa ikhtilafil laili wan nahari. Dan perubahan al-laili malam wan nahari siang. Wal fulki, ada kan? Allah sebut wal fulkil lati tajri, dan perahu atau bahtera allati yang tajri, yang dia itu berjalan, berlayar. Tajri itu boleh berlayar, berlari boleh. Allah sebut di situ fil bahri. Allah sebut fi al bahri. Fi itu adalah, siapa yang belajar bahasa Arab itu adalah harful jarri, huruf jar. Ya, huruf jar. Siapa yang belajar dengan Ustaz Imran bahasa Arab, fi adalah huruf jar. Bahri itu laut. Ya, bahrun adalah lautan. Fi itu bermakna apa? Dia ada dua makna. Bermakna di ataupun di dalam. Allah tengok, ketika Allah menyebut al-fulku, Allah sebut apa? Allah sebut fil bahri, di dalam. Allah tak sebut ala. Kalau ala itu di atas. Kalau ala itu di atas, maknanya berlayar di atas air. Tapi fulkun Allah sebut fil bahri, maknanya dia boleh berlayar di atas dan di dalam lautan. Ketika Allah memberikan wahyu kepada Nabi Nuh alaihi salam, itu Allah menggunakan kalimat wasna'il fulka dalam surah Hud tadi.
wasna'il fulkah, dan buatlah bahtera Nuh. Fulk Allah tak sebut safinah. Kalau safinah itu perahu biasa. Dan fulkun itu tajri fil bahri, dia berlayar, boleh di atas boleh di dalam. Al-fulk. Cantik tak bahasa Allah? Cantik. Macam mana nak selamat kalau dulu itu katanya banjir itu al-faidan itu ammal arda, kata ulama. Itu menyeluruhi bumi. Seluruh bumi banjir. Dan banjirnya al-ma'u minas sama wal ma'u minal ardi. Air turun dari langit dan keluar dari bumi. Macam mana nak selamat? Kalau perahu biasa, oh, syahid awal dah. Ya kan, selamat macam tu kan. Selamat. Ya kan? Boleh ya? Ya, saya fikir macam tu ya. Ini. Jadi mereka menganggap tak ada Tuhan, ternyata bila datang banjir siapa yang boleh tolong? Hanyalah Allahu la ilaha illahu. Hanyalah Allah. Yang percaya, yang tak percaya. Macam tu. Jadi ketika mereka mengunggul-unggulkan Tuhan mereka pun tenggelam. Ya kan? Sama juga kejadiannya dengan Nabi Ibrahim. Saya tak payah tengokkan ayatnya, semua dah tahu. Ketika Nabi Ibrahim datang kepada mereka kesyirikan yang sangat besar, Nabi Ibrahim patahkan semua patung-patung, kemudian mereka ya memanggil Nabi Ibrahim, dan mereka menganggap tak ada yang boleh tolong lagi Nabi Ibrahim, ya kan? Tak boleh. Maka Nabi Ibrahim di mana? Dibakar. Harrikuhu, katanya bakar Ibrahim tu. Di Al-Quran dijelaskan macam tu. Ketika dibakar Nabi Adam, mereka Nabi Adam pula. Nabi Ibrahim, mereka menganggap pula ya Nabi Ibrahim tak akan selamat. Tak akan selamat, tak ada Tuhan dah. Kami yang ada Tuhan, kata dia. Apa yang terjadi? Allah langsung perintahkan kepada api. Ya naru, semua orang tahu ya. Ya naru, wahai api, kuni, jadilah kamu bardan. Apa artinya bardan? Sejuk. Wasalaman, dan keselamatan ala Ibrahim, ke atas Nabi Ibrahim. Nasib baik Allah sebut jadilah api bardan, sejuk, dan Allah teruskan dengan salaman, yaitu selamat. Wah, kalau Allah sebut sejuk saja, Nabi Ibrahim jadi batu ais lah. Ya kan? Tapi Allah sebut salaman. Betul. Makanya kalau doa sesuatu tu kena sebut selamat sikit. Takut-takut tak selamat. Macam itu hadis saya cerita kan. Cerita apa? Cerita ada orang, ya Allah, urzuqni rizqan halalan thayyiban biduni ta'bin wala amalin. Ya Allah, bagi saya rezeki yang halal yang baik tanpa ada penat, tanpa ada kerja, tak payah kerja. Oh, dia doa banyak di surau, katalah di surau. Lepas dia keluar dari surau, tiba-tiba dia terjumpa dengan orang gaduh. Orang gaduh 2 orang. Oh, bahaya ni katanya, saya kena bantu 2 orang ni. Maka dia bantu salah seorang di antara mereka, tiba-tiba menang salah satunya, tapi ternyata yang dibantu orang yang silap. Dia orang yang jahat dia bantu. Tiba-tiba datang polis, angkutlah masuk penjara. Loh, kenapa saya selepas solat duha doa minta rezeki, tiba-tiba saya ditangkap polis masuk penjara? Nah, ternyata itulah doa dia. Apa doa dia tadi? Ya Allah, bagi saya rezeki yang halal tanpa ada penat dan tanpa ada kerja. Jadi bila masuk penjara baru dia sedar. Hari-hari orang bagi makan dengan dia, ya kan? Ya kan, betul tak? Bagi makan dengan dia, tak payah kerja. Tapi masalahnya tak selamat. Nah, itu cerita. Dia tak sebut selamat tadi. Nah, Nabi Ibrahim ketika dibakar, Allah sebut ya, sejuklah api wasalaman, ada keselamatan. Boleh paham? Oh, ini panjang cerita. Boleh ya? Ini beza-beza. Jadi ketika mereka menganggap tak ada kekuatan lain kecuali orang yang disyirikan, maka Allah datangkan kekuatan yang tak boleh dibuat oleh siapa saja. Nabi Nuh didatangkan banjir, datanglah perahu yang besar. Tak ada kekuatan kecuali kekuatan Allah. Nabi Ibrahim pun begitu, ya. Maka datang masa-masa selepas itu, yaitu Nabi Saleh. Nabi Saleh ya. Jom kita tengok Nabi Saleh. Nabi Saleh ni apa mukjizatnya? Orang tahu semua ya, Nabi Saleh. Okey.
Tengok Asy-Syu'ara ayat 153. Asy-Syu'ara 153. Ha? Okey. 153 sampai 155 lah. Ataupun tengok muka surat 373 surah Asy-Syu'ara 155 langsunglah. 155. Jumpa? Muka surat 373 ayat 155. Allah menjelaskan, qala hadhihi naqatun laha syirbun wa lakum syirbu yaumin ma'lum. Qala, ya, Nabi Saleh berkata, ini seekor unta betina, laha syirbun, dia memiliki untuk minum, boleh minum, wa lakum syirbu yaumin ma'lum, dan kalian minum di hari yang lain yang diketahui. Jadi satu bahagian unta Nabi Nuh itu yang minum, satu hari lain kalian boleh minum air. Mungkin air itu dibuat berdua lah. Satu bahagian unta, satu bahagian kaum. Kenapa semua orang tahu? Ini banyak ceritanya Nabi Saleh. Kenapa masa itu Allah Subhanahu Wa Taala memberikan mukjizat Nabi Nuh ni? Nabi Nuh pula siapa? Nabi Saleh itu dengan unta. Kenapa? Bukan kalau tadi dengan api dan sebagainya kan, mukjizatnya. Okey. Karena katanya, kenapa Nabi Nuh? Sebab macam ni. Al-anbiya'ul ladzi 'ashu fil biladil arabiyyah kanat mu'jizatuhum munasibatan li bi'atil arab as-sahrawiyah. Nah, sebab katanya Nabi Saleh itu pada masa-masa itu semua orang itu suka duduk di Sahra. Sahra itu artinya padang pasir. Mereka suka hidup di padang pasir. Ya, kebetulan memang mereka di Arab. Maka fa mu'jizatu Saleh alaihi salam kanat naqatan gharibatan al-mansha wal maulid baina nuqi ahli al-badiyah. Jadi ketika mereka sangat kagum dengan mungkin kecantikan padang pasir dan sebagainya dengan batu-batu yang ada kat sana kan, ya kan? Kan mereka hidup di Madain Saleh. Madain Saleh ni ada di antara Madinah dengan Jordan, ya kan? Madain Saleh Petra dan sebagainya tu. Mereka terkagum-kagum dengan banyak gunung ganang, mereka boleh ukir jadi rumah, ya kan? Ya kan? Jadi istana dan sebagainya. Mereka terkagum-kagum dengan pasir tu, maka Allah keluarkan mukjizatnya dengan apa? Dengan naqatun, yaitu unta betina. Sebab apa? Sebab unta ni haiwan yang paling tahan di mana? Di padang pasir. Jadi untuk membuat mereka ni tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah bagi mukjizatnya sesuatu yang aneh. Yaitu unta mereka dah sayang dah. Tapi unta Nabi Saleh ni lain sikit. Dia keluar dari batu, dikatakan keluar di batu. Kalau cuma keluar di batu mungkin selain ajaib, tapi mungkin kurang ajaib. Yang ajaibnya lagi tu dah hamil. Wah, macam mana ni? Kawin tak tahu kawin kat mana tiba-tiba hamil. Dikatakanlah wallahu a'lam bishawab, tapi macam tu. Aneh tak aneh? Sebab apa? Mereka terkagum-kagum dengan padang pasir. Maka Allah keluarkan dari padang pasir itu sesuatu yang aneh. Sekarang percaya ke tak percaya bahwa ada Tuhan? Sedangkan mereka hanya boleh membuat batu-batu itu jadi rumah, tapi tak boleh keluarkan haiwan, ya kan? Daripada batu. Tengok, batu itu benda hidup ke benda mati? Unta benda hidup. Jadi ke tak jadi? Jadi. Tapi mereka percaya ke tak percaya, ikut mereka. Jadi sampai sekarang orang tak percaya, orang kafir tak percaya bahwasanya nanti kita mati akan hidup lagi. Sebab kata mereka bila dah hancur terus, ya kan? Hancur terus. Tapi kalau bagi Allah mustahil tak? Tak mustahil. Tak mustahil. Sebab apa? Sebab
Allah pernah jadikan dulu batu yang mati itu keluar apa? Unta yang hidup dan hamil lagi. Wah, bukan keluar lahir kecil terus besar-besar saja. Tiba-tiba besar. Ya kan? Akan terjadi nanti. Kita dah mati, nanti kita akan hidup lagi. Ya? Boleh ya? Nah, jadi sama dengan kita beli mangga. Ya, beli mangga. Kita letak dalam peti ais. Kita terlupa, kita tak makan. Ya kan? Bila busuk, keluar apa? Dari mana ulat tu? Seingat saya tak register dia nak masuk. Nak masuk. Nak masuk buah tu ya. Saya tanya, buah tu benda mati ke benda hidup? Benda mati. Ulat benda hidup. Tak payah ke akhirat dah. Selesai masalah tu ya. Nak fikir tak fikir itu je. Itu mukjizat Nabi Soleh. Ya, batu keluar unta. Ni nak terus ke tak nak terus? Ni panjang lagi sebenarnya, banyak mukjizat. Oh ya. Ustaz katanya, Ustaz bila nak berhenti kata dia. Ada soalan tak? Ada soalan? Oh, soalannya bila nak berhenti katanya, nasi lemak dah tunggu kata dia. Itu pasal ilmu ya, Ustaz. Kalau ilmu Ustaz banyak sangat katanya. Bila dituang macam botol. Botol dah penuh airnya kan. Bila dituang tumpah Ustaz katanya. Itulah ilmu Ustaz. Bila banyak sangat lupa. Apa Ustaz kata tadi? Dah lupa kata dia kan. Itu pasal ilmu. Tapi pasal makan, dah kenyang pun bungkus. Tak tumpah pun. Kalau ilmu tumpah, kalau nasi tak tumpah. Itulah manusia. Tak apalah. Jadi tapi ada ini bahasa yang sangat cantik ni. Ni kan? Kalau kita dapat ilmu, maka kita akan dapat tahu kata orang, ya kan? Dapat tahu. Tapi kalau kita dapat makan, kita makan dapat apa? Maaf katalah. Kalau ilmu dapat tahu, kalau dapat makan dapat Alhamdulillah. Tapi kita dua-dua dapat. Tahu dapat, yang itu pun dapat ya. Jadi boleh ya, paham ya? Ini ada lagi panjang sebenarnya. Nabi Musa, kenapa Nabi Musa dengan mengalahkan sihir itu ada alasan tu sebenarnya. Kenapa masa itu manusia macam mana? Nabi Sulaiman macam mana? Nabi Isa kenapa dia boleh menghidupkan orang masa itu? Ada, boleh menyembuhkan orang buta. Ada alasan Allah Subhanahu Wa Taala pada ketika itu, dan akhirnya Nabi Muhammad kenapa dengan Al-Quran? Ada alasan tertentu. Maka kita akan ulas di perjumpaan di masa yang akan datang insyaallah. Semoga Allah SWT memberikan kita ilmu yang bermanfaat, dan kita tahu mukjizat Nabi Adam pertama ilmu, Nabi Idris adalah orang yang pertama kali membuat pen, yang kedua Nabi siapa? Nabi Nuh perahu yang sangat besar, yaitu perahu kapal selam. Kemudian Nabi Ibrahim pun dibakar tak terbakar. Kemudian yang last tadi kita unta yang keluar dari benda mati dan hamil lagi. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita semuanya diberkati dunia akhirat dengan Al-Quran. Kita diberikan syafaat Al-Quran dan syafaat Rasulullah kelak di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr lilladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.